Pekan Buyar. Pekan Buyar. Ci gelur-gelur, ci ajak telu gelur-gelur, mekelé, mekelé, nyén gelur ci né. Pekan Buyar, kami kok. Mekelé, mriki dia uning matur. Amin tetulung, nika celaka. Nah, niki, niki. Aduh. Mekelé. Adé bebani yéng. Adé, adé, Pel. Sakit lagi, adé. Terima kasih. Oh, tulung. Kéngkén né. Nah, iya, gelem adi, iya, misi cang kok batik. Dén, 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 da matur malu, Dén, da matur malu. Gedé Buyar, dadi ati mangku ring gedé ngandong anak. Nyeh, apa udah? Gil. Gil. Ya. Bel. Ya. Dadi sésén berat seranting minakadi mekel cai. Wih. Kopiné ulung niki. Masatu kekatih. Kopiné ulung. Nggih, wau. Mulai tegang. Ondor kénten. Ding. Nang matur, matur cening, nang matur. Dadi kéné paukudan cening tangkil keniang, nak kéngkén ada sengkala ring sajeroning pamargi. Wayan Buya. Lama kan tan kakeneng sot-sot rupa rauh. Sapangrauh titiang mangkin mriki amin tetulung kelawan. Rauh titiang niki tan ja wénten tios titiang nunas ulung, nunas ulung mriki. Pan? Apa marmitane mangkan? Napi mawinan kadi punika? Apan ya ki cukup siladri kelawan beburane. Angawi suksekel manah titiange aras. Babak belur kecacak titiange nika. Rikalaning titiang jagi atangkila kelawan. Dukuh Suladri kane makados kadi puniki, ipun ane madan ngelah, ane madan sarwa beburon, to mebes awak titiang, rikalan titiang kayun nangkil mriki. I Dukuh Suladri ane di minakadi di Gunung Kawi. Inggih. Nika pamaduwe beburon leh bengong. Dadi ati minakadi ngeniang panak seraya kantin memene Gede Kedampal. Inggih, inggih. Ya napi kaden pelih nah genten dan wenten ulam dan wenten angin dan wenten cak langsung jongkrong. Genten ngelah buron betawang buron galak patut di kerangkeng. Kerangkeng. Lebar sami bes-bes oh. Kan ketiang ada bes-bes. Ya. Mirip sing tolian ken anak cenik. Banyak buka cai lebang napa buron. Inggih, nika pun tenglah rasa kasihan. Apa ada wicara, apa ada wicara kanti keto nang matur keniang. Wenten titiang sakadi niki. Ulian ya gitu Dukuh Suladri, rikalaning titiang jagi atagi lawan Ratu Bayu. Hah? Dukuh Suladri, titiang jagi maguru kelawan Ratu. Nanging Dukuh Suladri ten ngicen. Sangkanian, kawisesan Ratu ning dahat wimuda tan sepetaning kelawan Dukuh Suladri. Kenten nika. Kenten kadi sedar. Nggih. Kayun dane jagi maguru mriki. Dados kecanak antuk Dukuh Suladri. Nggih. Kabaos Ratu, guru kane nah kane kebisane sapunika. Nggih. Nika walek-walek nika. Nang da cening ngae-ngae. Yen omone minakadi di gumi Bali ne. Kalotah niang minakadi brahmana di Bukit Tunggul, nyén kal bani lumiata, nyén kal bani pramada. Da ngaé-ngaé, nak saja satuané apa? Sayuwakti, Ratu. Sayuwakti. Titiang taler miragi sakadi punika. Palungguh, wénten Ratu nikang nok sing ngelah kebisan. Sajan. Nok sajan. Nok sajan. Ayo, Raden Mong siap. Ajan. Madan itu. Nyén paling sakti, Dukuh Suladri paling sakti. Kénten, Bos. Kénten, Bos, sing lah ati orang sing mah lebang beburon lantas. Udah Palungguh Ratu orangé jeblok sajan, eh. Ayo, niang Ratu, blok. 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 Blok, blok. Kénten, Bos, eh. Blok, blok. Nyak ngugu jak buroné leban iko. Aja kita orang aja terus, terus orang blok. Ayo, Ratu blok, saya bisa kemudian. Ayo, Ratu blok, saya bisa kemudian. Siap. Ya, ya, ya. Uri wus mangkana, karma saturan sira Wayan Buyan. Antiang luir geni tinibané minah kabrahmantian. Cik. Ing. Wayan Buyar. Yén kéné idep ceningé dot maguru kén niang. Sing pocol niang minakadi ngelah. Budaya seraya kanti cari gedé gedampa. Pilih-pilih. Buka titi maan pangancan niang né jani ada nak bani pramada buka raos minakadi gedé. Iya, I Dukuh Suladri. Bani pramada tekén niang. Inggih, énten ampun. Da sumanang saya. Pang sida niang minakadi nyalanang jengah. Pang niang jalan né jani idep. Wayan Buyar, Gedé Buyar, kéngkén. Yén sida Ratu niang Dayu Datu ngasorang I Dukuh Suladri. Napi pitunas Ratuné? Mas, intan, berlian, serasa tanah di sisin pasih munggu, eh. Ambil. Énten ampun. Ini, wih, liantukan jengah. Kalau Wayan Buyar jengah merah. Ing. Wayan Buyar, pang sing cening sangsaya tekén minakadi kasidian niangé. Sekondén ngisining pinunas. Baik. Pang mémé nyiniayang minakadi kasidian niangé buka jani. Sesét pasranting, kadi rasa sing nyidang matindak. Kal cinang niang, mungkin kasidian brahmana né dini di Bukit Tunggul. Incap pangjenanan cening. Irika sira Dayu Datu, wipraya nglarakaning kanang usada, wipraya wastu sida purna waras kadi jati mula sira gedé. Agih. Hilang tatu, wéh. Tapi makin, tapi ampun, ya, dari sini. Kembali ke sedia kala. Aduh, kan dados bungut yang kang kembali normal. Wah, bon kasih. Sebon. Mula sakti. Ya, ya. Aduh, susah titiang, Ratu. Ratu, kadang apa kita kaya mangkin? Dukuh Suladri, yén ngidang pang benyah, pang mati polan Gusti. Nggih, énten ampun. Anu panjenengan. Uli sebeng ceningé niang penaman. Ing. Panak I Dukuh Suladri nyén adané? Diah Kusuma. Diah Kusuma Bangsa. Iya, Kusuma Sari. Jegég. Jegég istu ayu nika. Sing ada bayu nang bedik. Né, anggo jalaran. Buka titi maan pangancané. Dukuh Suladri mati. Nggih. Nah. Ni Luh Kusuma Sari. Kusuma Sari, yén nyak Wayan Buyar nyuang. Nah. Pucuk dicinta, ulam ditimba. I Wayan Mudita. Nggih. Sisian mémé I Klinyar ané ngedot. Iya. Konyang pada adung. Betul. Dukuh Suladri mati. Mati. Oh, né Kusuma Sari. Kalih. Oh, dari Klinyar, ajak né madan Mudita. Raga jak telu, nyén? Kuluk kan, Wan. Nah. Yén suba mémé nglarang minakadi guna-gunané. Sing kanti akijapang I Kusuma Sari nutug tekén. Né mara ya. Yang kénten makelek ya. Ya wala kéné. Wenang mémé katigang dina katelun jani. Dukuh Suladri mati. Diah Kusuma Sari teka tekén. Wih, I Wayan Mudita. Wayan Buyar. Klinyar. I Klinyar bakal nyuang. Mudita Klinyar, Bang. Kusuma Sari, Palungguh. Makelé. Makelé. Tiba-tiba kilang datang. Nika pun anu sekarang nak kena ngayuna. Nah, pas kemudian niki. Sing pragat kéto kan. Punapi nika, Pak? Saris, saris, saris. Nak onyang harus ada silih asihné. Saris. Hah? Kayuné punapi? Yén suba misi akéto, kudang pipil kal atur ka griya mai. Oh. Ditu di Karang Buncing, sawidang Karang Buncing, minakadi maetar-etaran. Kudang pipil kal katur keniang. Sampun sumanang saya, Pak Ratu. Mungkin tetagih Ratuné, titiang sayaga jagi makal ngicénang Ratu. Sampun semendiang. Yén sampun mabukti kadi bos Ratuné, makelé, tapi kakayun, temen etar-etaran. Sami ke bisa. Patutnya sampun. Sami. Apa dia ayo? Wah, apa bedine? Belum kan saja. Jauh tadi. Lu jeneng piwal. Wah, kéwala jani. Antoseng, antoseng malu. Barang sing dini anggon nyinang, kena bukti. Oh, nggih, nggih, tiang nyaksiang. Tiang nyaksiang puniki. Nggih. Udah, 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 udah. I guru, dikang ring i guru. Enten ampun. Aduh. Ya ampun. Luwih kagirang. Yén saja sampun maturan tanah niku, dia nggak bisa ngelawu. Lah, tiang boleh dua ngaruhin kamu. Deal niki, deal. Tan, oh. Tiang alih kan dong ngenten, Bang, tiang belajar ngeliak. Tapi pang sing cara dadong dia, dadong dia belajar ngeliak, ganen dadi cecek, jepit pintu, mati. Sing. Sawiréh ci paling pentes, Bang, mémé jatah. Pica. Tapi aduang abidang. Mau tanah? Kudu ukur nih. Dua kali tiga kan tuh cukup dikit. Dua kali tiga dalam. Dua kali satu kan cukup. Ya, diajeng Mrajapati pas. Mémé naftar di Mrajapati gampang. Beten ke kremasi. Gedeg basah. Titiang ringan puniki, nénten titiang nunas napi? Inggih, wantah. Nggih, kidik, wan dengar, wan dengar. Wan damai, istilahnya. Yang ten membongkar rahasia niki. Aman niki, nggih. Siapa niki? Mangkin punapi? Punapi mangkin? Yén dot kéto bansos sajuang malu kéné. Siap. Ah, yang itu yang mriko. Dadah. Halo. Kan punapi? Yén sampun sida makejang mamargi, kejang boleh. Dorénang yén suba mabukti, tatkala ditu buktiang, buktiang méméné, buktiang munyin méméné. Ada cina ya, cina ya. Iyalah. Inggih. Dén malu. Inggih, inggih, inggih. Tes malu. Nang atag sisian mémé nyak apa teka sing dini. Bakal nyalang jengah ati. Cai kal bang mémé ngénter sisian mémé. Nah, kénten, Bu. Nah, lo, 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 nyai aja makejang lo. Énggal lo, énggal lo, jek, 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 jek. Main nang ibané, main nang ibané ini lo. Para sisia Dayu Liang Datu, mai, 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 mai. Nona, sayang sisian sira Dayu Datu marikanang bukit Lumbul. Mrene, mrene, mrene. Sing ngenah mu, sing ngenah mu. Aduh, dados puniki sisia-sisia sira. Ya. Ci netasang ditu di tengen. Mungguh tiang niki. Bil. Nggih, nggih, nggih. Ci netasang uli ditu. Bo beneh sisian mémé makejang. Nggih, tiang ngecek mun niki mesemir niki to. Cai di kiwa. Bedik kapan ke salon. Nggih. Ini ngelang-ngelang pis gitu. Nggih, kutu, dan tiang, kutu liu. Dan tiang niki. Masih. Tiang niki kan siki cukup niki. Aduh, ora tuh pilin sini gedé. Hujan-hujan ya ulung pesing belah. Cicik naé. Ya, tiang niki ngecek. Ya, Om, Nen. Adi patuh. Nggih. Kok ngene cen muanan, Nen. Ampura, niki cunguh dan madaging tuh. Nah, adan ki melajah ngeliak. Nggih. Absen sisian mémé ada minak. Cang lu, ada, ada, ada. Nyoman Rembiung. Wih. Kau ada. Nah. Nen, nen, nen. Bang, Mang Ari. Wih. Mang Ari? Bang tiangné Mang Puspa. Mang Depi. Adi onyang, Mang. Siap, siap. Kadek Ugi. Kadek Uguk. Topita. Penny. Ini Lene. Gitu. Vina, Elmi, né Vivi. Udah kok kompak sih. Ayu, Ayu patawang, Ayu, Ayu. Ayu panak bapa Rego ke patawang. Iya, iya. Siska. Kakak, sapunika. Ampun, sami. Saking dulu negara niki. Mara orang, oh, Siska mengejar, oh, sirah. Udah kedek gitu. Oke, ya. Ngon mémé kén otak ci jak cara komputer. Nggih, wantah kénten. Adi yén kurenan pisaga, apal ci kurenan ci mapesap kén adané. Kurenan ci adané. Adané. Kurenan ci adané. BCL. Bukan kita lecak, ah. Kén. Éter sisian mémé pang matur kén mémé. Nah, lo kajak makejang, mapan nyai. Kéto cara. Kéngkén tuh. Inggih, sané mangkin tedun, muspa buyung sampun puput tedun. Ati kéto cara gitu. Puput, muspa buyung, muspa. Kan yang kedua, wéh. Duh, bubu nyaman ci urin matur sisia. Mapan nyai suba makejang tangkil ané madan Ibu Rayu. Matur, matur, jani kéngkén. Sumangut, sesumangut. Apa kané mula pikarsang Ida? Matur, jak makejang lo. Niki kan ada matur tuh, sing apal tuh. Yang sami sisia druwé sampun matur, minab wénten napi durus wacanang nika. Nana. Para sisia prasama. Lah, mangké pepareng lumujug marikanan sétra Pemajangan. Nah, jani bareng jani ka sétra Pemajangan, da nyingai len-len. Wiparaya lumaksana anunas nugraha lawan sira Hyang Hyang ing Petani. Ditu nyekal nunas panugrahan. Pang kadiang paran. Makéngkén, kéngkén idep nyi. Singgih, ada. Ya. Ya. Yan mangkana luir saturan makasisian sira Dian. Inggih. Antian tan wani piwal ikanang sisia prasad. Yén mirip kéto atur nyén sing ada bani kén baos. Iya. Nah, saja. Saja, saja, saja. Mula-mula yukti kita sisian. Dayu Datu aning bukit. Né mara macihna nyi sisian Dayu Datu ing bukit. Wah, yan samangkana, adam. Atangian, atangian iring silipun tebih maksana merkanan. Bangun, bangun, Nyai jak bojang. Oh, iya. Iring, iring jani. Bangun, Nyai. Mai. Bangun, Nyai, lo. Bang sing énggal kasir tuh. Mai, Ger. Ayo, dulu. Kenapa barang lumaksana merkanan sétra Gandamayu? Mai, dulu, dulu. Nah, adan, pada nguluh kanang. Alé, alé, kamu tunjuk atas nih. Kenapa ditunggal kanikanang jenanda? Pada mangastuti ri padan sira. Moga-moga sih nugraha panglebar ikanang yoga tumedun maweh panugrahan yata tansah anapak ikanang siti. Gelar kanikanang Durga Puja, Durga Pangastawa, Bhairawi Tantra. Oh, sira yang ini Bhagawati. Pangrangsuk panglaraken semadi. Oh, mepet punang bayu. Kemana iraga isi? Wetu sigar kuatu. Pihak akasa matemang samudra. Puter akasa muang pertiwi. Inemit dening Sang Hyang Candi Kencing. Inunggu dening Sang Hyang Andabuana muang Basuki. Maring sukuruanku Sang Hyang Nangketas. Pedawang dalem maring tata. Maring tangan Kurwa, Ecan Dimas. Makedep aku kadi geni sabuane. Dadi orang dia. Ipang Tripang. Atur asep kadi makan. Antianubawa sawaspasila Hyang Nini Bhagawati. Liep-liep tejaning Baskara. Sumilit maring soring mega. Luir macakut manon sawatawanita. Oh, kirana katketan ikang taruwakti. Wong sakaluwihing sarwaning mauri. Matan panawani. Ri kawisésan pun sira Hyang Nini Bhagawati. Tan handawaniya pamanon. Ri kalanian awijah-wijah mari wonten ikanang antareksa. Cucuk pada wonten panah. Kalanging puas para. Wargi tepung tuas pun sira yang. Mangké pipraya pun sira Hyang Nini Bhagawati. Orang idar kiwa. Wanitening catur. Oh, ya, siap, kumari pada di kanangku. Déwi Sawitri Mamurti. Metu geni mari pada di kanang nétra. Metemahang Raji Durga. Ini rengaken dening Kala kali yaksa yaksi muang buta kala. Luwes pasomya menadi suksma maya setana mari wonten ing anak dalem Durgalaya. Angesti ulun mari wonten ing anak. Daksina. Déwi Saraswati. Mati kamu. Metu geni mari wénten di kanan. Lambé. Metewahan dari durga. Iniringan dening prawataking jin, sétan, demit, buang buta kapiragan. Riwus kasumya. Metewahan. Betari Ayu Rimit. Setana natan meneleh mari wénten di kanan. Dalam Wong istimewa mari wénten di kanan pasti. Déwi Gauri Mamurti. Metu geni mari wénten di kanan. Karena metewahan. Suksmi durga rasane. Iniringan dening prawataking. Sabuhing bebai. Riwus kasumya. Menadi. Suksma Gauri. Stana natan melih, mari wénten di kanan, Dalem Sumi. Wong Estiya Kumara Wandaning. Putar Déwi Saji. Mamurti. Matma. Raji Durga natan sarwane. Iniringan dening prawataking. Jin, sétan, muang pemala-pemali. Riwus kasumya. Anadi. Déwi Mas Baik Patanwe. Aluh mari wénten di kanan. Dalem Kedéwatan. Oh, ngerti mula mari wénten di kanan. Adi. Déwi Pagar Mayang. Mamurti. Metu geni mari wénten di kanan. Lalita. Metemuan. Déwi Durga. Apan wus sida paripurna sira Hyang Nini Bhagawati. Anglaraken angidar kiwa aditening catur. Ardita rituas pun sira Hyang Nini Bhagawati. Aduh! Anun anakku Dayu Data. Prapta ing kéné. Pedek umugi lawan ku sira Hyang Nini Bhagawati. Yah, né dong ada Dayu Data. Tangkil mai. Nanakku Dayu Datu. Ih, déwa, déwa Dayu Datu. Ing ulun ruas maweruk. Ri pakewut, ri kasmalanta. Kasujatiané manira naba nawang apa né dadi pakeweh déwa, apa né dadi apa adané sukeh déwa di Ulun juga maweruh apa né mitanian ingul. Wah, kita pedek pemekil ri acuta. Kasujatiané taler manira naba nawang ngudiang déwa tangkil mai. Menawa ta kita ana maweh. Amin tesih panugrahan lawan sira iku. Sira yani ni Bhagawati. Sing ada lén déwa mai kal nunas panugrahan kéto. Lah, enak. Awistara kena lawan sira yani ni Bhagawati. Matur, matur déwa. Pangaksaman ingsun manusan singgih paduka Betari. Dayu Datu kategeng kanang sisia muang ceraka setri. Ampura yata parek rijeng paduka Betari. Inggih titiang puniki tangkil ring singgih Ratu Betari taler para sisia parekan taler inggih titiang matur suksma. Kéwala kasambakena ulun wani angogah yogan singgih paduka Betari rikalaning tumedun yata napak siti. Titiang ngaturang punika pangampura riantukan prasida purun titiang rauh tangkil ring yoga tapa singgih Ratu Betari. Mabener, mabener satepung pinarayuta. Luir katanana singsal, luir kadi pangartika, yata sadnyan singgih paduka Betari. Inggih patut kadi baos Palungguh Ratu Betari kadi punika. Parek manusan singgih paduka kaya mangkin. Tansah mabener biparaya nunasih nugraha. Nika makawinan titiang tangkil ring singgih Ratu Betari, jagi wénten tunas titiang ring singgih Palungguh Ratu Betari. Yan kapinaning dadi, tulusakena sih paduka Betari maweh panugrahan pangiwa sakti ri sira Dayu Datu kategeng ikanang sisia muang ceraka setri. Inggih panugrahan sakti punika kapica kasarengin para sisia titiang yan dados titiang nunas Ratu Hyang Betari. Omongan-ongan kusira yang dini Bhagawan. Nanak Dayu Datu Wimani. Duduh déwa, déwa Dayu Datu. Ayo kita sundang saya. Lo, nyén déwa sangsaya. Lah, enak mangké terima kena. Sih wara nugraha. Jani déwa kelman ané madan panugrahan. Maka ngaran Aji Pangiwa Mawisésa. Muang Aji Cakra Geni Mawisésa. Ah, kekalih nyén déwa maan panugrahan. Riwus kita aminta nugraha. Tansah sampurna ri kawisésan. Rikalané déwa maan madan panugrahan ditu sampurna ri kawisésan sidian déwa. Singgih paduka Betari. Yan samangkana lah adan tulusakena sih paduka Betari ri manusan singgih paduka Betari. Inggih, Ratu, paduka Betari durus picayang, picayang. Ampun, anakku, Dayu Datu. Lah, enak kita sayang. Paham nanakku, Dayu Datu. Mangké wus sida paripurna ri kawisésan. Jani bo yén sempurna kasidian déwa. Antian riwus mangkana. Rumaksa gineseng dening para kanang Siwa Dwara. Manjing marikanang ati. Rumaksa mrunangsuk marikanang jenana sidi mani marikanang anta werdaya. Déwa Pramu suksma inaturaken sira Dayu Datu ri Paduka Betari. Inggih. Titiang ngaturang parama suksma, Ratu Betari Ratu kan sampun micayang punika sidi mani sané luwih utama. Suksma atur titiang. Om Nanako. Apana sida paripurna ri kawisésan. Mangké mur mantuka pusira yang ini bakti mari wonten kanang kaya. Inggih, kiantoning samangkana, papan sampun wus sida napak ikanang sidi, napak ikanang siwi. Lah, Palungguh Paduka Betari mawali marikanang yoga kayangan. Yan yata samangkana luir sakadi sawata. Pamit pusira yang ini Bhagawan. Jani yang Betari pemantu ri kayangan.